Сыктыв районса Первомайскӧйын виччысьӧны культура керка дзоньталӧм. Стрӧйбаыс кольӧм во нэмся 50-ӧд воясся. И ставнас ни ӧтчыд эз дзоньтавлыны. Тӧвнас кӧдзыд, тулыснас вевтыс виялӧ. А некымын во сайын усис пӧтӧлӧкыс. Олысьяслӧн норасьӧмъяс йылысь Анастасия Михайлова. Чукля джоджъяс, виялӧ вевт. Татшӧм талун Первомайскӧй посёлокын культура керка. Стрӧитлісны колян нэм шӧрын. Нёль во сайын ковмис тупкыны ыджыд залсӧ, сэні усис йиркыс. У нас вот когда всё рухнуло, вот там вот, да, соседнее вот у нас здание. Миян йиркыс гылаліс, ми татчӧ вуджим, вӧчим тані сцена, сійӧ ставнас легӧ. Петкӧдчыны сы вылын он вермы, нёль ныв менам йӧктӧны и аппаратураыс шатлалӧ, аслам тушаӧн кута. Тулыс-воас шоръяс миян кутасны визувтны, йирксянь ва войталӧ, тазъяс сулалӧны. Кыдзи позьӧ уджавны? Коллективъяс кӧсйӧны волыны выступайтны, но ми ог вермӧй найӧс корны. Йӧз эськӧ волісны видзӧдны, но ми сцена вылӧ асьным ог тӧрӧй. Сценалӧн кузьтаыс гозмӧд метра сӧмын, но клубын водзӧ уджалӧны кружокъяс, дасьтӧны творческӧй номеръяс верстьӧлӧн котыръяс. Быд субӧтаӧ дискотека, но том йӧз оз окота пырысь локны, налы ставыс тані важ. Ребята из-за этого тоже неохотно ходят, особенно старшие ребята. Том йӧз оз окотитны локны, мыйӧн найӧс ышӧдны. Том йӧзыс уна, детсад эм, дзолюкъяс кружокъясӧ кутасны волыны. Что есть у нас? У нас есть единственное теннисный стол. Миян ӧтитор эм, тенниснӧй пызан. Зонъяс волӧны, ворсӧны. Но найӧ квизъяс кӧсйӧны, а ми ог вермӧй нуӧдны, миян важ моз викторинаяс сӧмын. Колӧ пасйыны, техникаыс эм жӧ: колонкаяс, микрофонъяс, ноутбук. Концертъяс овлӧны. Но посёлокын олысь 800 морт вылӧ сӧмын 50 пуклӧс. Локтасны кӧ унджыкӧн, пуксьӧны лабичьяс вылӧ либӧ сулалӧны, видзӧдӧны пӧрччысьтӧг. Вот так вот скамеечки по бокам везде всё ставим. Сувтӧдам бокас лабичьяс, а мый вӧчны? Йӧзыс локтӧны гажӧдчыны. Выльвося гаж вылӧ локтіс 80 морт. Капремонт ни ӧтчыд эз вӧчлыны. Культура керкаса менеджер аслас вынъясӧн выльмӧдӧ пытшкӧссӧ. Мыйкӧ мавтӧ, и занавесъяс ачыс вурис. Но оз на куж авария бырӧдны. Тшӧкыда трубаяс потлӧны. Уджавны тані сэсся оз позь. Татчӧс веськӧдлысьяс аддзисны выль клублы ин. Дасьтісны проект да смета. 21-ӧд воын экспертъяс ошкисны. Проект собой представляет дом культуры на 150 посадочных мест. Проект дасьтӧма 150 пуклӧс вылӧ. Лоас кык зал, ыджыд фойе. Позяс и кино петкӧдлыны. Проект серти пытшкас лоасны кружокъяслы вежӧсъяс, ветеранъяс сӧветлӧн жыр, менеджерлӧн кабинет, библиотека да весиг санузел. Ӧні ставыс на ывла вылын. Тайӧ лоас культура да шойччӧмлы ыджыд шӧрин. Доныс 100 миллион шайт. Колис сӧмын сьӧмсӧ аддзыны. Анастасия Михайлова, Анна Зубарева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.